Hi guys, I hope you're all doing well. I'm fine over here. Guys, makesithetheni ngale show kaLondi. Ndim okanye kenzeka ntoni, but ke iqalile i-show kaLondi, which is I think it's kaLondi, Londi London. Niyamazi mos uLondi. Laa sisi wayetshate nalaa bhuti wavela wathi cwaka emveni koba enabantwana ababini akavela ndawo, wabe uLondi ehleli nabantwana bakhe ababini engatshatwanga, amalobola engade laa bhuti enze into epheleleyo ecacayo. Kwavakala neneneni uba hayi sana brothers obhizi ngomnye ulife and uthi phandle ngomtshato andisafuni kwa leyo nto. So what really shocked me, okay, not shocked me, I don't know, but yeah, puzzled me a bit. So uLondi uqale ushuta i-reality show yakhe kokwabo, which is with Bank, and bonisa abantwana. Something that we didn't know that really touched my heart is the fact that kanti shem uLondi umntanakhe lo iboy andiyazi, andifuni uofenda mntu, andifuni uthetha into uyithethile ndibe insensitive, but uphila ne-autism. Andiyazi uba nibe kanjani ngesintu, but yeah. And I like the fact that uLondi une-supporting structure singumama wakhe, that mother shame. Hayi abazali, yazi abazali, yazi omama. Also siboniswa nangoku koqala ebeqala the podcast yabo with one of the wing podcast zikaMac G, and but ke ngoku ndibe shocked kulaa show xa kufika le chomi yakhe ingumfana and then izothetha ngento eyenzeke kwi-Real Housewives of Durban, le nto kamini uba wanyolwa ngumini. And I'm like, hayibo sana sesilibele nje nathi ngale nto, why ningona nithetha ngayo? Because sana silibele kaloku thina salali wam, kutheni ungona nisixelela ngoku nivusa into yakudala kangaka kamini. I mean le nto yayingasotwanga yagqitywa yathethwa yane-legal ntontoni waye kukungona, but ke sana ingathi sancokolwa ngoku kuthethwa nangooNox. And I'm like, okay, ingabe uLondi akanayo i-account because bendicofa nayo i-reality yakhe le, why sithi siqala nje sibe sibhizi ngeedrama ezidibene nezinye ii-platform nabanye abantu. And also sivile uba ubrothers also akazingeni into zomntana, wenza xa kufuna yena, uyavuya sanuva kamnandi, wenza izinto xa kufuna yena, xa kuthanda yena. Andiyazi what to expect kule show kaULondi, to be quite honest. Andiyazi uba bendicinga fana uzawuhlamba okanye indlela aza ngayo nedrama yakhe, but abantu into endinothisileyo xa benqike ngabanye abantu, like unabanye abantu, kunazinye ii-cast members, kunantoni ishowayo yakho ayifowukhasanga kuwe, bayathanda uba ngathi badramatic. But ke ngoku xa seyinikwe bona into yobana uba nantsi ke ngoku i-authority yedrama ibambe itshisa, ayibambe iphuncuka. Because nyhani ndiyazi ukuba kutheni ezawuthetha ngomini sana apha eshowini yakhe, because ngeyakhe le show sifuna ubona yena, sifuna ubona ngaye, sifuna ubona ifemeli yakhe, sifuna ubona izinto ezidibene ngaye. So that means nale kaDinewo asizobasho xa ivele uba ndalwa noDinewo, ndaxelela uDinewo ingathi lihashi, like seriously. Ndaxolisa wathi akaxolisi, sizawumamela loo nto. Andiyazi what to expect guys, ndinixelele. But ke for this first episode, and I cannot tell you besides ukuthi ube kokwabo, wasuka kokwabo wagoduka, waze eJoburg waqashikelwa livili. Asimbonanga xa ifika kwakhe eJoburg, simbonile nje eqashikelwa livili enikwenye imoto kwaMercedes, and then beqhubekeka. And also the part where she showed abantwana bakhe and axele the ndifuna ukuthi sifo asosifo esiya indlela umntana wakhe a-able ngayo, yabona, ndifuna ukuthi udisable futhi indlela ya umntana wakhe a-able ngayo. And I like the fact that she's chilled about that also, and yeah. Kodwa nje mna bendicinga fana uLondi uzovela kulani uba ebesithi kuMac G yena idrama uyizisa ngokwakhe, and I'm like andiqondi uba ndiyafuna uphinda ndibukele yodlulwa kwa even nguMageza. Yabona uMageza is looking for a wife. There is this new thing now that uMageza is looking for a wife, and ndi-understand nayo leya ishow, but it's better than le kaLondi for umntu experience oqhelile uba seTV kwiishow ezinkulu, and then ndifilishe ngathi iyabanda ishow yakhe isaqala. But uMageza is looking for a wife. I like the fact that kuthathwe random people
bafuna ilele into yoba bafuna utshata nomageza. But what about 10 girls, what I really didn't understand about them ukuthi they're young, but then all of them were expecting indoda enisuse esikhulu endala, and xa befika kumageza clean ene-class. And you should guys be glad because lo muntu ukwi-standard senu ningabantwana ningoma 22 27 nifuna ntoni. Hayi ke sana kukho la ntombo yasana yasedurban umamkhulu le ingathi ngumamkhulu nyana sisona 40 la mntana uziphethe ngathi umuntu omdala guys. So yena nokwanda, I think nokwanda igama lakhe. So unokwanda and eliminatwe ngo because umageza uthe wamkhupha sana kula show, bahamba bayotya wamsa ekoteni and all of that. Ubuzile kwi-girls bangubani enifuna ndimkhuphe this coming, like because eliminate nifuna eliminate ubani. I-girls ezininzi azivani nomakhulu nomamkhulu, and they were separated. 5 of the girls bebehlala kunye, 5 of the other girls behlala kunye. Unolwimishe uRita ebehlala nomamkhulu, wamuva unolwimishe waza kwaba wazochopha ngabo ba antoni bathetha ngabani uRita limene lo mntana wazochopha ngabo ba hayi side bathetha indaba zabantu kaze katsha kaciba. And I'm like Saturday sababu ufuna umuva in phango sathi ba guy ladies ndithanda nina ndicela uzomuva. And kukho la Flora ba shady yo uflora shade sana, and I'm trying to think ba akazolenza ixesha lona akazolenza because kuwine la. So ba eliminate ke mostly umageza eliminate ke la cala likamamkhulu because bebe beef a lot ngapha noba limited but 3 or 4 kwela cala. So now when the girls were going out kwabakho abacaba bayazile kudlalwa igame ba whereby now they ask questions, and then umageza wazixela nebe bakhuphile wazixela ba ngubani, and then kufuneka baphendule lezi question sana. They couldn't. Umageza wabathi gece out, and umageza sana unxiba funky. Umageza oskoni umageza oskoni. So and I'm like xa bethetha abantwana emacaleni ba like asimfuni thina, we don't care noba ngasi-eliminate noba kanasi-eliminate. Umamkhulu uthe xa benisabalisele kamamkhulu ba ehambe ephumile umageza wamthatha sana wamsa ekazi xa uthi ufanelwe yikazi, wamsa ekazi wamtyisa ikota. Samamkhulu sana yintoni andiqhala ngale nto. Uthi umageza sana funeka ube used ku life wam enduphilayo, u-understand ba anaxesha mna loyohlala kwi-restaurant. Uthi umamkhulu last time bebesa kwi-massage kutheni mna uyandiqhala kakubi lo mntana uyandiqhala kakubi lo mfana because mna bebehambile nabo last week by 3 wabasa kwi-massage, mna undizise ekoteni akho namasi apha ndizawutya ikota mna qosana noba udizi mamkhulu because sada apha hayibo ntombazana, it's not about wena bufuna ntoni. Wabuya nyani wabe ebhizi ke nesholo, soleke nesholo ngathi le gown yam phethe isholo momkhulu zenza mdala pha. Xa efika phaya sana umageza amthi ikota sana ugqwa wathenga umampompane sana ikhokha le 1.5 ise-empty tell sana mamkhulu wabuya enar. So umageza xa elementa wambiza sana wathi hayi wena mna nawe sizitshomi, mna anza ngizofuna tshomi apha, ndizofuna umfana qamba yes because ingathi akazazi ufuna ntoni. And kaloku kusaqalene becifuna zam-eliminate kudala betshile ubani ba yena ufuna indoda enesusu, befuna utata nomkhaba yena tata wasering ufuna i-owner ufuna i-owner because yena uyingqothovu yomfazi at 24 ugwika kangaka uzigwikisa kangaka sibadala kangaka sisafuna uqina sibe bancinci. Hayi sana umntu awugwika msinya la mntana. I think because of what she said of based on her responsibility aye waba naye as an elder daughter na. So I think that's why engineer, because sometimes xa ukhule uyi-firstborn ube ne-responsibility ezininzi and umzali wakho angaphangeli also laa nto iyakukhulisa nakawutshate umncinci sometimes ukhula msinya. So guys, that's all that I have ngee-shows imbini, iLondi, the Londi Uncut okanye nasakumba yintoni but le show kaLondi plus umageza once wife. To be quite honest, umageza is on season 4. I'm enjoying watching umageza more than uLondi, and I am not looking forward to the Londi one, but ke ingathi unedrama ebandayo guys. Abantu bakaLondi don't come for me, sendiyatsho uba ingathi unedrama ebandayo uLondi, but ke so tin tan, can you subscribe?
Hayini sana ndibala njani because kaloku uthe at the same day uMageza eliminated 2, so umamkhulu was part of those and bambiza kuqala khange amoshe ixesha uMageza was like mamkhulu iza phambili uyabizwa enkosini wabe emxelela ubana mna nawe sizitshomi wabe emxelela uMageza mna apha ndizofuna umfazi sana mna nawe sizitshomi so into engazukwenzeka kuba ndigcina itshomi yam apha but we can still continue being friends so therefore ke sana uyagoduka mamkhulu intontoni yakho yi-enda here vele waba nomsindo sana umamkhulu andithi mos banikwa izixo xa befika phaa sixo to intliziyo kaMageza umntu funeka agcina sixo qho xa kuza eliminate kufuneka bathuthe imithwalo yabo baze nayo ngakule pool and then that's where uMageza ayi-eliminate xa eliminator uthatha esaa sitixo asijule phaa asijule emanzini umamkhulu sana wathatha sonke esasitya sinezitixo zabo zonke after esakhe silahlwe phaa wathi uyandelela wasithi xhupsa emanzini ngathi uzincedile uMageza because ibiza kunqoba le ntombazana ibiza kuqoba. Guys, let's read in the comment section. Guys, ndiyabhala. I hope anizondiqumbela ndiyabhala. I can't really do much but ndiyazama loko ndikwazi ukwenza.